Online gita ripeng dakaniko da·ororo ramram dake niknaba gnang. Indiba, badiaba somoio altuari nikgipa accept ingipako sikdepe online gita ripeng dakaniko ra·chakaniara nang·ni niksamsogijagipa dal·gipa pasaiatanisa ong·engnaba gnang. Na namen janggipa satgipa ong·a. Nang·na anga dal·begipa kam gnang, jean nang·ko dal·gipa songjinmao sengsoenga. Nang·ni songregrena angan gamgen, indiba darangnaba iako uiatkunabe. Iakon grooming minga. 2025-ni ong·anggimin case-o saksa me·chik bi·sana indaken gitalgipa janggi tanganiko ku·mikchete on·angahachim. Indiba, chong·motode uako lak 3 tangkarangna palesa cha·skaha. Cha·boke cha·giparang social media-ko adita jarangna manderangni ka·donganiko man·na jakkala. Ia apsan dakgipa cha·bokani butirangko jakkale UPI fraud ba tangka watani gita cha·bokna, mandeskako kenatna aro ra·seke ra·naba jakkala. Online-ni ripeng nang·ko mande gipinoni donruna nanggipa kattarangko aganon, ba kamrangko aro songre songgapatna cholrangko on·gen ine aganon, bakan na·a nang·ni ma·apana ba skigipana uiatskabo. Mamung saloba nikrongijagipa link-rangko sikdepnabe ba online gitasan uiaigipa mandeko grongnabe. Friend request-ko missing report-ona sokataoniko champengbo. An·tangna simsake seng·e dongbo. Nang·ni naljokaniara online-o ku·mitchetatgipa manderangni kattarangna baten chang 100 gamchatbata.